Oke, selamat sore. Selamat istirahat ya buat teman-teman semua. Oke, di sini sudah ada nih untuk pesanan teman subscriber saya ya. Dan kita akan unboxing untuk barangnya seperti apa. Ini modul dari setbox ya, atau mesin modul digital ya. Oke, kita unboxing untuk cari mengetahui untuk dalamannya. Ini saya beli di online ya. Ini lumayan murah juga nih untuk harganya, sekitar 140-an ya. Ini sudah berikut ongkir ya. Untuk harganya 140. Oke, kita lanjut. Buka ya untuk bungkusnya. Ini untuk packingnya lumayan rapi juga ya. Oke sob, jadi ini untuk unit yang di paketan, dan ini sudah ada dengan remote-nya. Terus juga ini untuk modul digitalnya ya, ini seperti ini ya. Dan untuk tambahan ini untuk soket antenanya juga. Lanjut nih untuk USB ya. Oke, seperti ini ya. Jadi untuk unit yang didapat nih seperti ini ya, untuk dari paketannya. Oke, dan nanti saya akan pasang di modul dipasang di TV tabung ya, karena ini pesanan teman saya. Jadi nanti kita akan review juga untuk cara pemasangannya di TV tabung. Dan ini untuk perlengkapannya ya, dari paketan yang didapat ya. Ini baru datang juga nih untuk paketannya. Dan untuk dalamannya seperti ini ya.
satu buah unit remote, terus juga modul STB nya, dan juga ini untuk soket antena dan untuk USB ya. Oke, seperti ini ya. Jadi buat teman-teman yang pengen mencoba untuk membeli dari modul STB ini ya, ini nanti saya kasih untuk linknya di deskripsi ya, link pembeliannya, biar teman-teman bisa mudah untuk membelinya. Dan ini untuk satu paket ini lumayan murah juga, sekitar 150-an ya, atau 140. Ini untuk paketannya seperti ini. Dan nanti kalau mau saya pasang, saya review ya untuk cara pemasangannya. Dan ini untuk jalur-jalurnya ikut dari mana saja ya, nanti kita akan review juga untuk cara pemasangannya. Ini lumayan kecil juga ya, simple. Ini untuk remote-nya juga, cuman di sini belum dikasih baterai ya. Jadi untuk baterai kita harus beli lagi ya untuk dipasang di remote-nya, karena ini hanya cuman sekedar perlengkapan set box-nya saja ya. Jadi untuk baterai tidak dilengkapi juga. Oke, sekian saja ya untuk unboxing dari STB digital ini ya. Jadi buat teman-teman yang ingin mencoba untuk memasang di TV tabung, nanti saya akan review ya untuk cara pemasangannya. Dan jika teman-teman ingin mencoba membeli ya, atau ingin memasang di TV tabung, jadi mending pasang seperti ini saja ya, langsung dipasang di dalam TV-nya biar lebih simpel. Dan nanti untuk tegangannya juga, untuk DC-nya kita ngikut dari mesin TV-nya langsung ya. Oke, sekian saja untuk unboxing hari ini ya. Terima kasih, semoga ini bisa bermanfaat dan bisa menginspirasi bagi teman-teman jika ingin membeli dari modul setbox ini ya, modul digital ya. Oke, nanti saya kasih link di deskripsi ya untuk link pembeliannya. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.